Selamat siang semuanya. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag. Halo. Ini udah on semuanya. Tes. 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 Ya. Yes. Selamat siang semuanya. Goedemiddag allemaal. Saya sangat senang sekali ada di tempat Ik ini. ben blij om hier te zijn. Haleluya. Haleluya. Ya, coba beri salam pada kiri kanan Geef terlebih elkaar dahulu. groeten. Ya, saya senang kamu ada di tempat ini. Zeg tegen elkaar dat je bent blij dat ik hier ben. Haleluya. Ya, hari Haleluya. ini adalah hari yang spesial. Dit is een speciale dag vandaag. Kenapa? Waarom? Bukan karena saya ada di sini Niet omdat kembali, ik hier ben. Hier. tetapi karena kita merayakan Omdat ulang we- tahun gereja yang We ke-18. vieren vandaag onze 18-jarige verjaardag. 18 itu 18 jaar. artinya sudah dewasa We ya. zijn al volwassen. Bisa nonton di bioskop katanya. We kunnen naar die bioscoop gaan. Dan biar kita menjadi gereja yang dewasa juga. Laten we ook een volwassen kerk zijn. Ya, amin. Mari kita bangkit berdiri. Laten we op gaan staan. Kita mau berdoa mengucap syukur kepada Tuhan. Bidden en danken. Bapak, kami ucap syukur buat kasih setiamu. Heer, wij danken u voor uw liefde en uw Engkau trouw. baik Tuhan. U bent goed. Dan Engkau telah menuntun kami tahun demi tahun. Sorry. Engkau telah menuntun kami U heeft ons altijd geleid. Ons tahun demi jaar. tahun. Jaar na jaar. Sehingga pada saat ini kami merayakan yang ke-18. Dat we op dit moment 18 jaar Kami kunnen meninggikan vieren. Engkau Tuhan. We willen u Kami uitnodigen. mau memuji namamu We willen Tuhan. uw naam Dan verhogen. kami percaya Engkau punya perkara yang besar lewat kami. U wilt grote dingen doen via ons. Kami mau bersyukur pada Engkau juga Wij Bapa. danken u, Vader. Terima kasih Roh Kudus. Dank u wel, Heilige Biar Geest. Engkau hadir U bent aanwezig di tempat ini. op deze plek. Namamu dipermuliakan. Uw naam wordt verheerlijkt. Dalam nama Tuhan In Yesus Jezus' naam. Kristus. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan Tuhan. Goedemiddag, broeders en zusters. Halleluja. Zijn jullie klaar voor onze God te verhogen? Amen. Halleluja. Als een kind van God, we vieren altijd genade van God. Amen. Halleluja. Amen. Dan ga je nu beste gedaan. Amen. Halleluja. We vieren de verjaardag van onze kerk. Amen. Halleluja. Als de liefde, als de wereld, dat het en zo gaat en ik het geloof en ik verloren.
God is good. God is good. Amen. Hallelujah. Amen. Lord, you are good. And your mercy endures forever. Amen. Hallelujah. Amen. Lord, you are good. And your mercy endures forever. Lord, you are good.
Ya Tuhan, Ya, we Heer. make room for you. We maken plaats voor u. Kami membuka hati kami Tuhan Yesus. Wij openen onze harten. Agar Engkau boleh bertahta. Dat u hier mag plaatsnemen. Op dit Agar troon. Engkau boleh memerintah dalam kehidupan kami U Tuhan. regeert in onze levens. Engkau menjadi Tuhan. U bent onze Heer. Dan kami ikut Engkau Tuhan Wij Yesus. volgen u, Jezus. Segala sesuatu yang bukan daripada Engkau. Alles wat niet is van ons is, Semua pemikiran kami. al onze gedachten, Ketakutan kami. onze angsten, Kekhawatiran kami. onze zorgen, Semua tradisi alle tradities yang bukan daripada Engkau die van Tuhan. u is, Vader. Kami mau tinggalkan itu We willen Tuhan het Yesus. verlaten. Kami mau lepaskan We itu willen ya loslaten. Bapa. Karena kami tahu Tuhan, Zodat wij weten, Heer. Engkau itu adalah Raja dari segala raja. U bent koning der koningen. Dan Engkau memberikan damai yang dunia tidak bisa berikan. U bent op de wereld gekomen. Kami tidak perlu takut dan We hoeven khawatir. niet bang te zijn. Karena Engkau Bapa yang baik. U bent de goede Vader. Terima kasih Tuhan Dank u, Yesus. Heer Jezus. Kami memuji namamu. We willen u Kami prijzen. menyembah Engkau. We willen u aanbidden. Kami bersyukur kami punya Allah seperti Wij Engkau. danken dat wij zo'n God hebben. Biar pada hari ini Dat op deze dag, Engkau bersabda ya Tuhan dat u op Yesus. deze troon bent. Kami membuka hati kami. Wij openen onze harten. Engkau bersabda Tuhan. U bent bij ons. Kami mau menerima kebenaran firman-Mu. We willen uw woord ontvangen. Di dalam nama Tuhan In Yesus Yesus' naam. Kristus. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Mari kita saat ini persiapkan hati kita untuk perjamuan Laten we ons kudus. harten gereed maken voor de avondmaal. Kalau Bapak Ibu percaya Als u gelooft Tuhan Yesus sebagai Raja dan dat, Tuhan dat Jezus onze koning is en onze dan Heer. Juru Selamat dalam kehidupan En Bapak onze Ibu. redder in ons leven. Voor Bapak u Ibu boleh ikut ambil bagian dalam perjamuan kudus mag u ini. deelnemen aan deze avondmaal. Mari kita datang pada Tuhan Laten we tot de Heer komen. untuk membereskan hati kita, mempersiapkan hati kita. Hart te zuiveren en de gereed te maken. Tuhan Kau menilik, Kau melihat hati kami. Heer, u ziet onze harten. Kuduskan dan sucikan Tuhan. Maak ons heilig, maak ons rein. Agar kami boleh layak menerima berkat-Mu. Dat we waardig mogen zijn om uw zegen te ontvangen. Dalam persekutuan dengan tubuh dan darah-Mu In Tuhan. het bloed en in het lichaam. Kami terima berkat-Mu Wij Tuhan. ontvangen uw zegen. Kekuatan, kesembuhan, Gezondheid dan juga pemulihan. en de zuiverheid. Di dalam nama Tuhan Yesus Yesus' Kristus. Saya minta, mari kita bangkit berdiri. Laten we allen op gaan staan. Untuk menghormati karya Yesus Om Kristus di hem atas te kayu eren, onze salib. Heer Jezus, onze redder. Pada malam waktu Tuhan Yesus diserahkan. Op de avond dat Jezus werd overgelaten, Dia mengambil roti. nam hij het brood. Dan dia memecahkannya. En hij brak het. Dan berkata, inilah tubuhku yang Dan hij zei, diserahkan bagimu. dit is mijn lichaam voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dat ter nagedachtenis voor mij. Yesus Kristus telah datang ke dunia ini. Jezus Christus is op deze wereld gekomen Menyerahkan tubuhnya. om zijn leven te geven, om zijn lichaam te geven. Disiksa, dihancurkan. Hij werd gemarteld en Mati di atas kayu salib. hij stierf aan het kruis. Supaya kita yang seharusnya mati oleh dosa-dosa kita. Zodat wij eigenlijk dood zijn door onze zonde, Boleh memperoleh hidup yang baru. mogen leven Hidup yang berkelimpahan. in de leven in overvloed. Dan hidup yang kekal. Leven in het eeuwig leven. Sekarang kita boleh hidup. Nu mogen wij leven, Tetapi bukan untuk diri kita sendiri. maar niet voor onszelf. Untuk dia. Voor hem. Dan kita hidup di dalam tubuh Wij Kristus. leven in het lichaam van Christus. Bersama dengan saudara-saudara kita yang lainnya di dalam Samen met gereja. onze broeders en zusters hier in deze kerk. Terima kasih Tuhan buat tubuhmu yang dihancurkan. Dank u wel voor uw lichaam dat verbrijzeld is. Dan oleh bilur-bilur Tuhan Yesus. Door uw striemen, Heer Jezus, Kami telah disembuhkan. zijn wij gezond. Kami mau menerima saat ini. Wij ontvangen dit, Kesembuhan daripada deze Engkau. gezondheid, deze genezing. Di dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam. Mari kita makan bersama-sama. Laat dit samen nuttigen. Tubuh Kristus yang Lichaam diserahkan van bagi Christus kita. dat voor ons is overgeleverd. Demikian juga Tuhan Yesus mengambil cawan dan berkata,
nam ook de beker en hij zei, inilah cawan perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. dit is de beker met het bloed van mij. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan Doe dit aku. ter nagedachtenis van mij. Tuhan Yesus Heer Jezus, telah menumpahkan darahnya di u atas kayu heeft salib uw bloed laten vloeien voor ons. untuk mengampuni dosa-dosa Om kita. onze zonde te vergeven. Sehingga kita boleh memperoleh kasih karunia Bapa. Dat wij de liefde van u mogen ontvangen. Kita boleh diterima menjadi anak-anaknya. We zijn ontvangen als uw kind. Kita boleh datang ke hadirat Bapa. Kunnen in uw aanwezigheid komen. Menjadi orang-orang benar. Sorry. Zodat wij goede mensen zijn. Yang lama sudah berlalu. Het oude is al Yang weg. baru telah datang. Het nieuwe is gekomen. Tidak ada lagi penghukuman. Er is geen straf meer. Kita sudah dimerdekakan We zijn al bevrijd. oleh darah Yesus Door uw bloed, Kristus. Heer Jezus. Diampuni, We zijn vergeven. diterima, We zijn dan ontvangen. menjadi We anak-anaknya. zijn uw kind. Mari kita minum Laten we bersama-sama. het samen drinken. Darah Het Yesus bloed van Jezus. yang tertumpah untuk kita. Dat overvloed is door ons. Door hem. Bapa, hamba-Mu berdoa Vader, uw agar zoon, kuasa dat u bracht daripada perjamuan kudus ini bekerja di dalam hidup van dit kami. avondmaal werkt in ons allen. Yang lemah boleh berkata De kami zwakken kunnen kuat zeggen, dalam we zijn Engkau. sterk. Yang sakit boleh berkata kami telah disembuhkan oleh Degene die bilur-bilur ziek is, kan Yesus. zeggen, ik ben genezen door het bloed Dan van Jezus. yang miskin boleh berkata kami diberkati oleh Engkau. Degene die Tuhan. arm is gezegend. Karena Engkau peduli dengan kami Tuhan. Omdat u zorgt voor ons. Engkau mengasihi kami U ya houdt Tuhan. van ons. Dan Engkau memberikan arti kehidupan U bagi geeft kami. betekenis in ons leven. Terima kasih ya Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami boleh diselamatkan. We mogen gered worden. Bukan karena perbuatan kami. Niet door onze daden, Tapi karena kasih karunia. maar door uw liefde. Di dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam Kami mengucap syukur dan berdoa. mogen wij danken en bidden. Amin. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Mag applaus zeer voor de Heer. Haleluya. Bapak Haleluya. Ibu boleh duduk. U mag weer plaatsnemen. Amin. Amin. Ya. Ada pelayanan anak? Er is geen kinderdienst. Nee. Yes. Jadi saya bisa langsung Je kan direct beginnen sharing firman Tuhan. met de woord te delen. Saya minta PowerPoint-nya bisa dipersiapkan. Kan de PowerPoint gereed gemaakt worden. Walaupun saya tidak ambil semuanya karena modifikasi sedikit. Dus niet alles heb ik kunnen overnemen door veranderingen. Selamat sore Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Goedemiddag allemaal. Haleluya. Rasanya sudah lama sekali nggak ketemu. Alsof ik al lang niet meer hier ben geweest. Bagaimana kabarnya? Hoe gaat het met jullie? Yes, Ben yes, gewoon, yes. ja. Saya 2 minggu berada di Indonesia. Sorry? 2 minggu. Oh, ik was 2 weken in Indonesië. Melayani, ketemu juga dengan sahabat dan keluarga. Ik heb vrienden en familie ontmoet daar in Indonesië. Dan Ibu Juliana masih di Indonesia. En zuster Juliana is nog steeds in Indonesië. Minggu depan baru akan kembali. Volgende week zal ze terugkomen. Ya, beliau juga menyampaikan salam dan Zij geeft ook juga groeten aan jullie allen. sorry tidak bisa hadir. En dus vergeving dat ze hier niet aanwezig kan zijn. Halleluja. Halleluja. Dan hari ini Vandaag kita merayakan vieren wij 18 tahun 18 jaar Gereja Lighthouse jubileum van Maastricht. deze Lighthouse gemeente. Yeay. Coba kasih selamat pada kiri kanan. Geef elkaar links en rechts Happy de birthday handen. to you. Zeg proficiat. Ya, Aan happy elkaar. birthday to me. Happy birthday to Proficiat naar you. jou, naar mij. Ya. Dan kita lihat perjalanan 18 tahun We zien in die 18 jaren bagaimana Tuhan itu setia. dat de Heer trouw is. Amin. Amen. Ya, dan Tuhan itulah yang mendirikan gereja ini. Hij heeft deze kerk opgebouwd. Dan hari ini saya mau sharing Vandaag wil ik tentang delen. apa itu gereja. Wat is eigenlijk de kerk? Ya, gereja apa itu cuman institusi saja Is het een instituut? atau apa? Apa itu cuman organisasi Of wat is het? Is het een organisatie? atau gedung? Of is het een gebouw? Dan kita sudah tahu, Waarvan we weten. kita sudah ngeh, Ja, wat is het? ngeh, yaitu gereja itu bukan gedung, De kerk is niet een gebouw. betul? Nee, Ya, toch? gereja itu bukan program, De kerk is geen programma. yaitu gereja misalnya
hari Minggu. Dus het programma is op zondag. Ya, gereja itu bukan cuman program hari Minggu, Het is niet alleen een programma op zondag, tapi kita adalah gerejanya. maar wij zijn de kerk. Kita sudah tahu bahwa Wij weten, gereja adalah kumpulan orang percaya. het is een bijeenkomst van mensen die geloven. Amin. Amen. Ya, tapi banyak orang yang masih Maar veel mensen punya pandangan itu gereja itu gedung. hebben nog gedacht, oh de kerk is een gebouw. Padahal kita lah gereja. Maar wij zijn de kerk. Ya. Banyak orang Veel begini. mensen denken zo. Kalau masuk gereja baru masuk gedung ini baru katanya masuk gereja. Oh, dus als we dit gebouw binnenkomen, dan zijn we echt in de kerk. Suami istri misalnya ya, Een echtpaar. lagi mau ke gereja. Die zijn op weg naar de kerk. Wah, di tengah jalan Onderweg, mungkin dari rumah mungkin ya van thuis misschien al, sudah marah-marah. zijn ze al boos. Ini udah telat ini. Hé, we zijn te laat. Tunggu Pak, masih Oh jee, met je parfum kondisi en met masih je dit en belum. dat bezig. Ya. Wah, Oei, si suami udah marah-marah. Telat ini. de man is boos. We zijn te laat. Kamu ya, Jij weer? nggak sabaran. Ah, ik ben dan ongeduldig. Kamu juga orangnya Jij weer? telat terus. Altijd te laat jij. Malu saya. Ah, ik ben verlegen. Di mobil In de auto. udah marah. Ze is boos. Coba katakan pada tetangga kita. Zeg tegen je naaste. Saya kenal tuh orang Ik ken die persoon. dan marah-marah. Ik ben boos. Ya, udah mau tapi udah begitu masuk gedung gereja di depan, Dus dan gaan ze dan de kerk binnen. marah. Ze is nog steeds boos. Kita masuk gereja. We zijn de kerk binnengekomen. Jadi diam. We moeten stil zijn. Heilig. Nah, jadi Dus menganggap bahwa gedung inilah gereja. je denkt, dit gebouw is de kerk. Betul? Toch? Banyak orang masih anggapan begitu. Veel mensen denken zo. Contoh yang lain. Een ander voorbeeld. Ada orang yang masih suka merokok. Er zijn mensen die misschien nog houden van roken. Merokok itu tidak sehat loh. Roken is niet gezond. Ya. Dokter aja bilang begitu. De dokter zegt het toch? Apalagi Tuhan Yesus. Vooral koning Jezus zegt dat Jadi ook. kalau ada yang masih ngerokok, Als er iemand is die nog rookt, tolong berhenti deh. houd ermee op. Itu lebih hemat. Dat is zuinig ook. Uangnya bisa kasih ke istri tanpa Oke. uang belanja. Kan je geld geven aan je echtgenoot of Tapi masih boodschappen. orang masih ngerokok. Maar veel mensen roken nog. Tapi begitu masuk gedung gereja, Maar als ze het kerkgebouw binnenkomen, saya mau masuk gedung gereja, oei, langsung. gooi ze een peukje weg. Mau masuk gereja. Oh, we gaan de kerk binnen. Padahal ini cuma gedung. Maar dit is alleen maar gebouw. Gereja itu kita sendiri. De kerk zijn wij. Di mana 2-3 orang berkumpul, Waar meer dan 2 mensen Tuhan bijeenkomen, Yesus is hadir. de Heer Jezus ook aanwezig. Amin. Amen. Jadi gereja itu bukan gedung, De kerk is niet een gebouw, bukan program. het is geen programma. Jadi gereja itu apa? Wat is een kerk dan? Markus 13 ayat 1 sampai 2. In Marcus 13 vers 1 tot en met 2 staat. Ketika Yesus keluar dari bait Allah, seorang muridnya berkata pada gurunya, "Guru, lihatlah betapa kokohnya batu-batu itu dan betapa megahnya gedung-gedung itu." Lalu Yesus berkata padanya, "Kau lihat gedung-gedung yang hebat itu? Tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Semuanya akan diruntuhkan." In Marcus 13 vers 1 en 2 staat. Toen hij de tempel verliet, zei een van zijn leerlingen tegen hem: Meester, kijk eens, wat een enorme stenen en wat een imposante gebouwen. Jezus zei tegen hem: Die grote gebouwen die je nu ziet, wees er maar zeker van dat het geen enkele steen op de ander zal blijven. Alles zal worden afgebroken. Nah, murid-murid itu begitu kagum dengan bait Allah. En de leerlingen waren verwonderd over dat Bait tempel Allah van de itu Heer. gedung yang megah sekali. Het was heel groot, die tempel. Bener-bener. Oei, dat is echt groot. Jadi muridnya ngeliat De leerlingen kijken, beautiful, heel mooi. beautiful. Heel mooi. Gitu ya. Hey mooi, hey Heel mooi, mooi. ja, beautiful. Ya. Jadi mereka itu terkesan dengan gedung. Ze waren onder de indruk van het gebouw, Mereka terkesan dengan yang di luar. wat van buiten is. Dan Yesus bilang, ini gedung ini, batu-batu ini akan hancur semuanya. Jezus zei, deze stenen van het gebouw zullen in elkaar storten. Kenapa? Waarom? Karena Yesus itu tidak mementingkan
gedung. Want hij vindt een gebouw niet belangrijk. Ya, bukan artinya gedungnya nggak penting, enggak. Nou, het is wel Ya. belangrijk. Yesus tidak memprioritaskan gedung, Maar hij wil niet de eerste plaats uit het tapi gebouw. kita Maar mungkin wij, seperti kayak murid-muridnya. net als zijn leerlingen, Kita ngelihat gedung, wij kijken naar het gebouw. Oei, tapi kita lupa Maar we yang vergeten. Yesus pentingkan adalah orang. Maar wat wij vergeten is het belangrijkste zijn de mensen. Kita adalah Wij. gerejanya, Wij zijn de kerk. bukan gedungnya ini. Niet dit gebouw. Ya, kalau Yesus pentingkan gedungnya ini, Als Jezus dit gebouw zou belangrijk maken, lebih mementingkan dari orang, en belangrijker dan de mensen, maka dia tidak akan biarkan dan kan hij niet te laten, bait Allah itu dihancurkan. gewoon niet laten gebeuren dat dit gebouw zou Karena- worden afgebroken worden. Penting, jangan dihancurkan. Want het is belangrijk toch? Dat moet je niet Tapi afbreken. tidak. Maar Ya, dat is niet zo. gedung bait Allah itu dibiarkan hancur. Een tempel kan gewoon afgebroken worden. Kenapa? Waarom? Karena untuk menunjukkan kepada kita bahwa orang lebih penting Het laat ons zien. daripada gedung. Omdat de mensen belangrijker zijn dan het gebouw. Amin. Amen. Ya, contoh yang lain, yang Volgende kedua. voorbeeld. Yohanes 2. In Johannes 2. Ya, ayat 19 sampai 21 jawab Yesus pada mereka. Ya. Rombak bait Allah ini dan dalam 3 hari aku akan mendirikannya kembali. Lalu kata orang Yahudi kepadanya, 46 tahun orang mendirikan bait Allah ini dan engkau dapat membangunnya dalam 3 hari. Tapi yang dimaksudkannya dengan bait Allah ialah tubuhnya sendiri. In Johannes 2, vers 19 tot 21 staat: Jezus antwoordde hun: breek deze tempel maar af en ik zal hem in 3 dagen weer opbouwen. 46 jaar heeft de bouw van deze tempel geduurd, zeiden de Joden. En u wilt hem in 3 dagen weer opbouwen? Maar hij sprak over de tempel van zijn lichaam. Ya, Yesus 1 hari masuk ke dalam bait Allah Dus Jezus ging in de tempel van de Heer. dan dia lihat di bait Allah itu banyak orang jual beli. En hij zag dat er veel mensen daar aan het handelen waren. Jadi tempat bisnis. Het was een handelsplek Dan geworden. Yesus marah. Hij was boos geworden. Dia jungkir balikan Hij had al die meja-meja tafels itu. weggegooid, omvergegooid. Dan kemudian orang Farisi bilang, En de fariseërs zeiden: apa hak kamu menjungkir balikan semuanya ini? wie geeft u het recht om deze tafels allemaal omver te gooien? Lalu Yesus jawab, Toen antwoordde Jezus: nih gedung ini nih, bait dit Allah gebouw, ini. deze tempel, Ya, runtuhkan, robohkan. laat het afbreken. Dan dalam 3 hari In aku 3 bisa bangun dagen kembali. zal ik weer opbouwen. Dan mereka kaget. Ze waren Yang bener geschrokken. aja. Klopt dat wel? Ya, kamu tukang kayu, bukan tukang bangunan. Je bent een timmerman, niet Ja. een Juga bouwer. kalau kamu pun tukang bangunan, nggak mungkin bisa bangun gedung semega ini dalam 3 hari. Kan je zo'n gebouw in 3 dagen bouwen? Hei bro, aku mau kasih tahu. Hé broeder, ik wil je laten weten. Ini gedung dibangun dalam waktu 46 hari. Dit is Bukan, 46 tahun. dit is een 46 jaar Ya, gebouw. bukan dit gebouw. 46 bulan, bukan 46 hari, 46 tahun. Niet in maanden, niet in dagen, maar in jaren. Dan dibangunnya juga rame-rame, nggak sendirian. Dit niet alleen, maar veel mensen. Dan kamu mau bangun dalam waktu 3 hari, En jij sendirian wilt lagi. het opbouwen in 3 dagen? Nggak mungkin. Dat is toch niet mogelijk? Dan apa yang Yesus maksud itu bukan gedung ini dengan batu-batu ini. Wat is zijn bedoeling? Dus niet het gebouw met stenen allemaal. Tapi dia katakan Hij zei, yang dia maksud adalah tubuhnya. hij bedoelde zijn lichaam. Dia akan membangun Zal gerejanya, hij opbouwen als kerk. yaitu tubuhnya Zijn lichaam dalam 3 hari. in 3 dagen. Dan itu yang dia lakukan. Dat deed hij ook. Dia mati di kayu salib. Hij is gestorven aan het kruis, Betul? toch? Ya. Klopt toch? Dan pada hari yang ketiga En op de 3e dag dia bangkit is hij dan verrezen. gereja Tuhan itu dilahirkan. En de kerk van de Heer was geboren. Haleluya. Halleluja. Jadi kita tahu sekarang Dus wij weten nu, bahwa gereja itu bukan masalah gedung, we weten nu, het gebouw is niet het probleem. tetapi gereja adalah kita De gerejanya. kerk, dat zijn wij. Dan gereja adalah tubuh Kristus. Dus de kerk is het lichaam van Christus. Nah, kalau kita bicara gereja adalah tubuh Kristus, Dus als we zeggen dat is het lichaam van Christus, siapa kepalanya? wie is het hoofd dan? Yesus. Jezus. Ya.
Kalau gereja itu tubuh Kristus, siapa kepalanya? Als het Yesus. lichaam Christus is, wie is dan het hoofd? Ook Christus. Artinya Wat betekent? Yesus sebagai kepala dan gereja sebagai tubuhnya menyatu. Jezus is het hoofd en de kerk is het lichaam. Het is allemaal één. Betul apa betul? Klopt dat niet of klopt dat niet? Klopt dat? Dat klopt toch? Ya, coba lihat tetangga kita. Kijk naar je naaste. Kepala sama badannya nempel nggak? Coba lihat. Kepala sama badan. Hoofd en lichaam. Coba lihat. Ada yang pisah? Oh, is dat Hah? gescheiden? Nee. Coba lihat. Make it Kijk sure. eens naar links en rechts. Pegang, coba pegang. Oh, Oh, nempel. eventjes. Nempel. Ja, het zit aan elkaar vast. Ya, sayang saya lagi kenapa-napa. Kalau nggak saya coba cek kepalanya Pak Edi nempel. Ja. Ya. Ada di sini? Is er iemand hier? Ya, saya ke gereja tapi kepala saya aja lah yang nongol. Oh, mijn hoofd is ergens anders. Zegt iemand dan. Atau badan saya aja yang pergi. Of mijn lichaam is ergens Nggak anders. ada. Dat kan niet zo. Ya, artinya Dat betekent, kita gereja tubuh Kristus wij zijn een kerk. dengan Yesus sebagai kepala itu sudah nyatu. Dus we zijn het lichaam en Jezus is het hoofd. We zijn dus allemaal één. Kapan nyatunya? Sorry? Kapan nyatunya? Hoe ging dat? Sejak kapan? Oh, sinds wanneer is dat? Ja. Sejak gereja dilahirkan. Sinds de kerk geboren is. Itu langsung menjadi tubuh Was Kristus. het meteen al het lichaam van Christus. Dan langsung Yesus menjadi kepalanya. Meteen werd hij het hoofd. Nyatu. Dat is het één. Wow. Tidak bisa dipisahkan Kan je lagi. niet van elkaar afscheiden. Sehingga kalau ada orang yang menyerang gereja, Dus als iemand de kerk wil aanvallen, ya, maka kepalanya juga akan protes. zal het hoofd protesteren. Betul? Ya. Klopt Contoh, toch? Bijvoorbeeld. masih ingat cerita Paulus sebelum bertobat itu Ya. Saulus namanya. Dus, voordat Paulus werd bekeerd was hij nog Saulus. Saulus waktu itu Saulus. dia menganiaya jemaat Yesus. Hij viel de gemeente van Jezus aan. Karena dia pikir ini Want hij jemaat dacht- ini pada sesat semuanya. Dus hij dacht dat ze verdwaald waren. Dia kejar, dia bunuh Hij itu. ging ze achterna, hij ging ze doden. Karena dia pikir dengan dia membunuh jemaat Dus ini door ze te yang doden, sesat ini, die verdwaald zijn, dia beribadah kepada Tuhan, kepada Allah. konden ze dienst houden bij de Heer. Ya. Tetapi di tengah jalan Maar onderweg, waktu dia naik kuda, toen hij op het paard was, ya, tereng, ke Damaskus, richting Damaskus, tiba-tiba Yesus menampakkan diri kepada Saulus. toen kwam plotseling Jezus voor hem verschijnen. Dreng, Tjeng, dreng, tjeng. langsung ya, Plotseling, dia jatuh hij viel. dan buta Hij werd blind. dan dia tanya, En hij vroeg, kamu itu siapa? wie ben jij? Ya. Dan Tuhan berkata, En de Heer zei, Saulus, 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 mengapa kamu menganiaya aku? waarom val jij mij aan? Wow. Wauw. Ya. Saulus belum pernah ketemu Yesus secara langsung dan langsing. Saulus had Jezus nog niet in persoon ontmoet. Ya. Tapi kok Yesus bilang kenapa kamu menganiaya aku? Maar waarom, en toen zei Jezus, waarom val je mij aan? Yang Paulus lakukan, dia menganiaya jemaat. Maar Saulus die viel de gemeente aan. Ya, tapi karena jemaat Maar de itu gemeente tubuh Kristus is het udah lichaam van Christus. nyatu sama kepala. Dus één met het hoofd. Ya, maka ketika jemaat tubuh Kristus diserang, Dus toen het lichaam werd kepalanya aangevallen, akan bereaksi. ging het hoofd reageren. Ya, sama juga ketika kamu menyerang tubuh saya, kamu juga menyerang saya, Dus kata als je Tuhan mijn Yesus. lichaam aanvalt, val je ook het hoofd aan. Amin. Amen. Ya. Nah, kalau kita sadar, Als we dat bewust zijn, gereja adalah tubuh Kristus. dat de kerk het lichaam van Jezus is, Christus is, Nah, saya mau tanya, dan wil ik vragen, apa fungsi dari tubuh? wat is de functie van het lichaam? Ya. Nah, fungsi dari tubuh adalah De functie van het lichaam is, itu mengekspresikan kepala. het is de expressie van het hoofd. Ya.
Kepala itu Tuhan Yesus. Het hoofd is de Heer Jezus. Atau lihatlah tubuh kita. Of kijk naar ons lichaam. Lalu kita mikir, Als wij gaan denken, saya mau makan. och, ik wil eten. Ya toh, Ja, toch? lapar. Ik heb honger. Ya, apalagi ntar nih. Ja, we Wah, gaan straks eten. makan. Eten. Yummy. Njam, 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 njam. Begitu kepala mikir, saya mau makan. Dus als het hoofd denkt, ik wil eten, Maka tubuh akan mengekspresikan. gaat het lichaam dat laten zien. Ya, Expressie. ekspresi. Ja. Ya, kalau tubuhnya bilang, saya mau ke toilet. Als het hoofd zegt, ik wil naar het toilet, Ya, maka tubuh akan mengekspresikan. dan laat het lichaam dat zien. Gitu ya. Ada nggak kepala bilang saya mau ke toilet, Is er een hoofd dat zegt, ik wil naar het toilet? tubuh bilang lu pergi aja sendiri, Mijn lichaam zegt, ga jij maar zelf. gitu. Gua nggak mau, Ik wil niet. maka kepalanya yang gelundung. En het hoofd gaat richting het toilet. Nggak ada. Dat kan niet. Jadi tubuh itu sudah nyatu sama kepala dan tubuh itu mengekspresikan apa yang kepala inginkan. Het hoofd en het lichaam zijn één. En wat het hoofd zegt, moet het lichaam ook uitbeelden. Nah, itulah fungsi dari gereja sebagai tubuh Dat is Kristus. ook de functie van de kerk als het lichaam van Christus. Amin. Amen. Ya, Yesus bukan lagi sebagai Yesus yang individu, tetapi Yesus yang sudah menyatu dengan tubuhnya. Jezus is Gereja. niet een individu, maar hij is ook het lichaam van Christus, van de kerk. Kenapa gereja itu perlu mengekspresikan kepala? De kerk moet het lichaam ook uitbeelden. Ya. Kenapa? Waarom? Ya, warum. Ya. Coba kita flashback sebentar. Laten we eventjes Flashback. een flashback doen. Flashback. Terugblikken. Ya. Nah, waktu Yesus lahir ke muka bumi ini, Toen Jezus werd geboren op deze wereld, yang kita rayakan Natal, dat we op kerst vieren. oke? Ya. Nah, Yesus lahir dan kemudian dia berjalan di muka bumi. Dus hij werd geboren en hij liep op deze wereld. Ya. Kemudian dia melakukan pekerjaan-pekerjaan Bapa. Toen deed hij de werken van zijn vader. Dia berkhotbah. Hij ging Dia prediken. menyembuhkan orang sakit. Hij genas de zieken. Kenapa? Waarom? Dia itu mengekspresikan Bapa di surga. Hij beeldde zijn vader uit in de hemel. Karena Bapa di surga, Want de vader in de hemel, Allah itu roh dan gak ada satu orang pun yang bisa melihat Allah. Betul? dus de God is een geest en niemand kan hem zien. Ya. Mana Allah? Waar is God? Kelihatan. Kan je niet zien. Tetapi Yesus datang ke muka bumi. Maar Jezus kwam op deze wereld. Dia mengekspresikan Bapa yang tidak kelihatan. Hij beeldt de vader uit die je niet kan zien. Allah yang tidak kelihatan. De Heer die je niet kan zien. Ya, dia mengasihi. Hij Dia vergeeft. menyembuhkan. Hij geneest ons. Dia mengampuni. Hij vergeeft ons. Artinya orang Is iemand kalau een mens? melihat Yesus, Als je Jezus ziet, dia akan bisa melihat, oh Bapa itu kayak gitu. dan kan je zien, oh dat is zo is God dan ook. Begitu loh. Zo. Karena Bapa nggak kelihatan. Maar want God kan je niet zien, Dan vader. lihat Yesus, maka mereka akan tahu, oh Bapa kayak gini. Oh, als ze Jezus zien, oh zo is de vader. Karena Yesus pernah bilang kepada muridnya, Jezus zei tegen zijn leerlingen, ya karena Yesus itu selalu bicara Bapa, Bapa, Bapa. want Jezus zei altijd, vader, vader, vader. Akhirnya satu murid yang namanya Filipus Filippus, een leerling zei, bilang begini, hij vroeg, Yesus, Jezus, kamu ngomong Bapa, Bapa, Bapa. je zegt steeds vader, vader, vader. Tunjukkan Bapa pada saya. Laat de vader aan mij zien. Tolong tunjukkan Bapa. Help mij, laat me de vader aan mij zien. Yesus melotot sama En Filipus. Jezus zei tegen hem, Ya. Filipus. Filippus, Filipus. Filippus, Filipus. Filippus. Bangun Filipus. Sta op, Filippus. Kalau kamu lihat aku, Filipus, Als jij ik was, kamu lihat Bapa juga. zie je ook de vader. Wow. Wauw. Ya. Kenapa? Hoe kan Karena dat? Yesus itu mengekspresikan Bapa. Want Jezus beeldt zijn vader uit. Bapa mau apa? De vader, Bapa ingin sesuatu, de vader wil wat punya kehendak, even wil. dan Yesus mengekspresikan. En Jezus beeldt het uit. Yesus tidak melakukan apa-apa Hij doet niks sebelum dia dapat aufdracht.
zonder Dari dat hij Bapa. een opdracht krijgt van de Vader. Dia melihat apa yang Bapa katakan, dia mendengar apa yang Bapa katakan, dia lakukan. Hij luistert wat de Vader zegt en hij doet het ook. Dan orang melihat Yesus En mensen zien Jezus, yang kelihatan 2000 tahun yang lalu, die ze 2000 jaar geleden hebben gezien. maka mereka bisa ngeh Ze kunnen dan het begrijpen kenal Allah yang tidak kelihatan. dat de, Heer, dat de Vader te zien is. Nah, sekarang pertanyaannya, De vraag di is mana nu, Yesus? die man, Di mana? waar is Jezus dan? Mana Yesus? Waar is Jezus nu? Dulu 2000 tahun yang lalu 2000 jaar Yesus geleden. kelihatan berjalan Liep hij dagingnya. op deze wereld, had hij vlees. Ya, tapi sekarang mana? Maar nu, waar is hij nu? Kita tahu Yesus sudah ke surga. We weten, hij is nu naar de hemel gegaan. Duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Hij zit naast de Vader, zijn Vader. Ya, dan dia akan datang kedua kalinya. En hij komt voor de tweede keer. Tapi sekarang Maar nu, mana Yesus? waar is hij nu? Orang tidak bisa melihat De Yesus. mensen kunnen hem niet zien. Ze kijken om zich heen. Mana Yesus? Waar is Jezus? Yesus kita tidak bisa lihat. We kunnen hem niet zien. Tapi gereja Maar de kerk, sebagai tubuh als Kristus, het lichaam van Christus Yesus sebagai kepalanya, en Jezus als het hoofd, ya, kita bisa mengekspresikan dat kunnen we uitbeelden. Yesus Kunnen we Jezus uitbeelden kepada dunia. aan de wereld. Sama seperti dulu Yesus mengekspresikan kepada dunia siapa Bapa, Zoals Jezus vroeger aan de wereld liet zien, wie is de Vader? dan sekarang gereja seharusnya bisa mengekspresikan siapa Yesus yang tidak kelihatan. In deze tijd moet je zien dat de kerk laat zien wie is dan de Jezus. Amin. Amen. Dan itu yang kita baca di Kisah Rasul. Dit kunnen we lezen in de handelingen. Ya. Itu adalah gereja yang bergerak. Dat is een kerk die in beweging, Tubuh Kristus dengan kepalanya, Tuhan Yesus. lichaam van Christus en het Ya. hoofd, Yang dimanifestasikan oleh Roh dat Kudus. is gemanifesteerd door de Itu Heilige menjadi Geest. satu. Dat is één. Dan apa yang Kisah Rasul gereja itu lakukan, En wat is er in de handelingen gebeurd? itu sama seperti apa yang Yesus secara pribadi lakukan. Dat is ook wat Jezus zelf deed. Mereka berkhotbah, Ze hebben gepredikt, mereka menyembuhkan orang ze sakit. hebben zieken genezen, Sama. hetzelfde. Cuman dulu Maar toen, itu pribadi Yesus. Jezus persoonlijk. Ya, tetapi sekarang Maar nu ya, yaitu gerejanya. doet de kerk dat. Amin. Amen. Nah, kalau kita sebagai gereja Als wij als kerk tidak bisa mengekspresikan Yesus, Jezus niet kunnen uitbeelden, ya, maka kita gagal menjadi gereja. dan zijn wij mislukt als kerk. Ya. Orang datang ke gereja, De mensen komen in de kerk, harusnya mereka bisa bilang, saya melihat dan moeten Yesus. ze kunnen zien, hier, ik Saya zie, melihat ik zie Tuhan Jezus, di ik zie tempat de ini. Heer op deze plek. Bisa merasakan. We kunnen hem voelen. Amin. Amen. Ya. Jangan sampai orang masuk ke gereja, Het moet niet zo zijn dat als mensen dia binnenkomen, bilang, saya ngelihat setan di sini. oh ik zie de duivel hier. Banyak gosipnya. Veel roddels. Ya. Kasar, Oh, het is een ruw hier. marah-marah. En boos. Wah, Oei, oei, oei. kita gagal. We zijn mislukt. Tapi kita harus kembali We moeten terug. kenapa gereja itu dilahirkan. Maar hoe is de kerk dan geboren? Yaitu kita harus menjadi tubuh Kristus. Je moet het lichaam van Christus Menjadi worden. We ekspresi. moeten het uitbeelden. Amin. Amen. Ya, satu ayat lagi. Nog één vers. Habis ini kita makan. Dan kunnen we aan tafel gaan. Haleluya. Halleluja. 1 Petrus. Wah ini. Nah, gereja adalah kumpulan orang percaya ya. De kerk is een verzameling van gelovigen. 1 Petrus 2 ayat 5. In 1 Petrus 2 vers 5 staat. Dan biarlah kamu dipergunakan sebagai batu hidup untuk pembangunan suatu rumah rohani bagi suatu imamat kudus untuk mempersembahkan persembahan rohani yang karena Yesus Kristus berkenan kepada Allah. In 1 Petrus 2 vers 5 staat. En laat u ook zelf als levende stenen gebruiken voor de bouw van een geestelijke tempel. Vorm een heilige priesterschap om geestelijke offers te brengen die God dankzij Jezus Christus welgevallig zijn. Nah, di sini dikatakan Hier staat. kita itu sebagai batu hidup. We zijn levende steen. Ya. Living stone. Een levende steen.
Kenapa disebut batu hidup? Waarom zijn wij een levende steen genoemd? Artinya kalau ada batu hidup, Als er een levende steen is, ada batu mati. is er ook een dode steen. Dulu kita mati Vroeger waren wij dood karena dosa-dosa kita. door onze zonde. Tetapi puji Tuhan, Maar God zij dank, karena kasih karunia Tuhan, door de liefde van de Heer, kita telah diselamatkan. zijn wij gered. Kita menjadi batu hidup. We zijn een levende steen. Haleluya. Haleluya. Ya. Apakah itu cukup kita cuma sebagai batu hidup? Toh? Is het genoeg om alleen maar een levende steen te zijn? Cukup untuk diselamatkan toh? Is het genoeg om toch gered te worden? Cukup menjadi batu hidup toh? Genoeg om alleen maar een levende steen te zijn? Karena batu hidup itu ya, dia bisa memuji Tuhan. Dus levende steen kan de Heer Dia bisa prijzen, loncat-loncat, kan batu hidup. springen, Dia bisa jalan ke gereja. kan naar de kerk lopen, Ya. Dia bisa kasih kolekte. kan ook collecte geven. Ya. Dia bisa nyanyi puji zingen. Tuhan. Ya. Batu hidup. Een levende steen. Tapi itu nggak cukup sampai di situ tok. Maar zo ver gaat het alleen maar. Dikatakan, Hier staat, biarlah kamu dipergunakan sebagai batu hidup untuk pembangunan suatu rumah rohani. en laat u ook zelf als levende stenen gebruiken voor de bouw van een geestelijke tempel. Ini cuma ilustrasi. Dit is een illustratie, een beeld. Untuk membangun rumah Om een huis te bouwen perlu banyak batu. heb je heel veel stenen nodig. Ya, plural. Batu itu satu, kalau plural batus. Ya. Batus, ja. Batus is steen. Batu-batu. Batus steen, ja, ja. Ya. Jadi Dus? saya sebagai orang percaya, Ik als gelovige, saya sudah diselamatkan. ik ben gered. Dulu saya itu batu yang mati, Vroeger was ik een dode steen, tapi karena Yesus saya menjadi batu hidup. maar door Jezus ben ik een levende steen. Tapi saya harus lanjut lagi. Maar ik moet verder gaan. Saya harus bersama-sama dengan batu hidup yang lainnya Ik moet met andere levende stenen dikumpulkan bij elkaar worden gedaan. dan dibangun menjadi rumah kediaman En worden Tuhan. dan gebouwd als een levend lichaam. Rumah rohani. Als een geestelijke Ya, huis. rumah itu bukan cuma timbunan batu-batu saja. Dus niet alleen maar een opeenstapeling van stenen. Bukan cuma yuk kita ngumpul, yuk kita Dat we ngumpul. bij elkaar komen, dat we bij elkaar komen. Arisan juga kumpul. Die Arisan. Arisan. Oh, You know Arisan. arisan? Oh ja, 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 ja. Arisan. Ya. Arisan, ja. Klub-klub juga Ja, kumpul. ja, een club kom je ook bij elkaar. Bukannya kita cuma kumpul saja, Ze gaan niet itu alleen maar disebut bij elkaar gereja. komen in de kerk. Tetap bukan cuma batu-batu tumpukin begitu saja. Het is niet alleen maar steen opgestapeld Kalau zijn. tumpukan batu itu bukan rumah, Als het alleen maar steen zijn, is het geen huis. ya. Tetapi harus satu persatu Het moet één voor één goed netjes opgebouwd worden. jadi rumah, Dan wordt het een huis. sehingga Tuhan bisa tinggal di situ. Kan dan de Heer daar ook wonen. Artinya apa? Dat betekent, Kita nggak cukup cuman sendirian. we moeten niet alleen zijn. Apalagi sekarang nih zaman apa? Corona. Zeker Pandemie. in deze van pandemie, van corona. Kita bisa sendirian. Dat we zelf alleen Di moeten rumah zijn. sendirian, Alleen in ons lihat huis. online Gaan online dan sebagainya. enzovoort. Sampai akhirnya kita jadi lupa, Dat we nggak vergeten mau lagi fellowship sama yang lain. dat we geen gemeenschap willen hebben met anderen. Pak, kan saya bisa online. Je kan toch ook online de dienst Tinggal volgen. klik sana, klik sini. Je druk op een Mau knopje nyanyi, tinggal pilih lagu yang mana, klik online. en je kan kiezen welke dienst wil ik zien. Kalau mau dengar khotbah, tinggal cari yang lucu yang mana. Je kan kijken welke dienst bevalt mij. Iya. Cukup Pak, saya sudah bergereja, Dat is al goed, dus ik ga zo naar de kerk. gereja online. De online kerk. Puji Tuhan ada online, ada teknologi. Dus godzijdank is er een online Tapi kerk. itu cuman sementara. Maar het is alleen maar voorlopig. Karena kita nggak bisa ketemu langsung, We kunnen apalagi elkaar niet, waktu ontmoeten. zaman lockdown. Toen bij de lockdown, Ya, lockdown itu, Lockdown. waktu lockdown itu, kita nggak bisa ketemu. Puji Tuhan Kunnen elkaar ada niet ontmoeten. online. Tapi karena Godzijdank is sekarang het sudah online. dibuka, ya kumpul lagi dong. en nu zijn de kerken open, we kunnen weer nggak bij usah, elkaar Pak. komen. Maar dat Saya hoeft semua niet. sudah online. Ik heb dat online gezien. Saya khawatir sama orang Kristen ini. Ik ben bezorgd over zulke christenen. Kenapa? En waarom? Kalau dia mau sesudah meninggal mau masuk surga. Dus als ze komt te overlijden en ze gaan naar de hemel, Iya. Tuhan Yesus bilang begini. dan zegt Jezus zo. Kamu lihat gerejanya online ya? Heb je de kerk dienst online gezien? Iya. Ja. Ya. Praise and worshipnya online ya? Praise and worship heb ik online gezien. Iya Ja, Tuhan. dat klopt.
Dengar khotbahnya online juga ya? Heb je de dienst online gezien? Ja, Iya ja Tuhan. klopt. Ya udah ke gerejanya online aja. Ga dan maar online kijk. Ke surganya online Ga aja. maar online dus hemel toe. Lihat aja di YouTube. Kijk maar op Surga itu YouTube, kayak de hemel gimana. op de YouTube. Jangan ya. Nee, dat moet Nah, niet zo. kita harus kumpul sama-sama. We moeten bij elkaar komen. Artinya komitmen. Het is een commitment van Ya. ons. Ini gereja saya. Dit is onze kerk. Saya tidak bisa tanpa yang lainnya. Ik kan niet zonder de anderen. Dan kita menyatu We zijn één. satu sama lainnya. De een met de ander. Coba balik lagi kepada tubuh Kristus. Laten we Ya. teruggaan naar het lichaam van Christus. Lihat tubuh kita. Hij is ons lichaam. Kijk naar ons lichaam. Semua anggota tubuh saya ini Alle leden hebben zo'n lichaam. bukan cuma nempel, Nempel. bukan cuma Oh, dat wat bij elkaar geplakt is, ja. ya, tapi menyatu. Dat is één. Betul? Dat klopt toch? Ya. Beda antara Lego sama tubuh. Het verschil is tussen Lego en een lichaam. Lego cuma nempel. Lego dat Ya. Tubuh zit itu elkaar vast. menyatu Een lichaam is dari één. bawah sampai ke Van atas. beneden tot boven. Apa yang diperlukan? Wat heb je dan nodig? Yang pertama, semua tubuh itu harus connect sama kepala. Dus het lichaam moet een verbinding staan met het Betul. hoofd. Ja, klopt toch? Ya, walaupun yang paling bawah dia connect. Ook de hele onderaan moet verbonden zijn. Yang kedua, Ten tweede, harus connect sama sesama. je moet ook in de verbinding staan met je naaste. Walaupun dia di bawah, Ook al is diegene tapi onder yang ini bisa merasakan. en de hand moet het ook voelen. Nah, kita juga sebagai gereja tubuh Kristus, Wij als kerk, als in Christus, semua daripada kita harus connect sama Tuhan we moeten Yesus. allen in verbinding staan met de Heer Jezus. Amin. Amen. Dan yang kedua, Ten tweede, kita semua harus connect sama sesama. je moet ook in verbinding staan met de naaste. Kita nggak bisa bilang begini, saya cuma mau connect sama Tuhan Yesus saja. Je kan niet zeggen je wil alleen maar verbinding hebben met de Heer Jezus. Tapi kalau kita itu tubuh, connect juga dengan Maar sesama. als we een lichaam zijn, moeten we ook met elkaar in verbinding staan. Makanya ada cell group. Dus daarom is er ook een celgroep. Ya, kenapa? Waarom? Cell group itu tempat kita connect satu sama yang lainnya. In de celgroep kunnen we met elkaar in contact komen. Ya. Karena kalau di ibadah sekarang ini Als hier tijdens deze dienst cuma satu arah. is er maar één richting. Ya. Cerot, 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 cerot. Ja, trot, wat strot. Ya, kita cuma We zeggen ja en amen, ja en amen. Dan vallen misschien in slaap. Saya nggak tahu yang saya khotbah ini ngerti apa nggak ngerti. Ik weet Saya niet nggak tahu. wat ik je verkondig. Ya Begrijpt kan? u dat allemaal? Pokoknya Veel mensen kunnen. atau amin. Ze zeggen Amin. amen. Amin. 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 Amen. Karena selama saya pelayanan, Zolang je in de bediening bent, ya, saya sekarang tahu ada dua jenis amin. zijn er twee soorten amens. Amin yang pertama artinya De eerste amen. yes, Yes. yes, Yes. setuju Pak. Ya, tapi amin yang kedua, De tweede is. amin. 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 Cepetan khotbahnya lama Ja, banget. je komt snel met die dienst. Doe het te lang. Ik heb honger. Amen. Ik heb honger. Amen. Nah ini amin yang mana? Ya. Nah, tapi kalau kita ikut cell group, Maar als we met de celgroep meedoen, wah kita connect sama yang zijn we lainnya. met elkaar in verbinding. Gimana khotbahnya? Hoe ging de Gimana dienst? praktek firmannya? Hoe doen we dit woord itu uitvoeren? susah deh, susah. Het is moeilijk, is moeilijk. Nggak bisa kalau Dat kan ik doa. niet, Aduh. dat kan ik niet. Kalau doa merem, aduh itu kelihatannya banyak monyet-monyet datang bergelantungan. Oh, dus als ik ga bidden, komen er allemaal Nggak bisa feesten. konsen. Ik kan niet concentreren. Begitu saya merem, langsung ada unbidding lah, ada ini Oh, lah. je denkt alleen maar aanbiedingen aan. Dat Susah. is moeilijk. Oh, kita mulai kasih tahu. Oh, saya juga dulu gitu. Dan kan de andere zeggen, oh, zo was ik vroeger ook. Sis, saya juga dulu begitu. Zuster, zo vroeger was ik ook Ja. zo. Terus yang lainnya bilang gini, ya, En de ander zegt dan, gini caranya. dit is de manier. Kamu coba berdoa mungkin cuma 1 menit 2 menit dulu lah. Dit is misschien al een minuutje of zo, Concentratie. maar concentreer je. Jadi ada saling, Dus kan je met elkaar delen. amin, connect satu Amen. sama yang lainnya. Met elkaar in verbinding staan. Jadi ikut cell group ya. Dus kom naar het celgroep Coba alsjeblieft. ngomong sama tetangga kita. En stel een vraag aan diegene. Ikut cell group. Zeg tegen je naast je, ga naar de celgroep. Amin. Amen. Ini amin yang mana nih? Oh. Yang pertama ya. Ya. Jadi kalau Dus gereja sebagai tubuh Kristus, de kerk als lichaam van Christus kita harus
menyatu dengan We kepala. moeten één zijn met het hoofd. Tubuh itu gunanya untuk mengekspresikan kepala En het lichaam beeldt uit wat het hoofd wil. sehingga Zodat, dunia bisa melihat siapa Yesus lewat gereja. zodat de wereld kan zien wie is Jezus door onze kerk. Amin. Amen. Ya, dan kemudian kita harus connect sama We kepala moeten in verbinding staan met het hoofd. dan kita juga harus connect sama yang lain. En in verbinding staan met je naaste. Itulah gereja. Dit is de Dan kerk. saya berdoa En ik bid agar gereja Lighthouse Mastery ini dat de Lighthouse gemeente menjadi tubuh Kristus. het lichaam van Christus is. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Applaudisseer voor de Haleluya. Heer. Dan kalau kita gereja sebagai tubuh En Kristus, als wij een lichaam van de Christus zijn, maka ada saling care satu yang lainnya. dan zorgen we voor elkaar. Mungkin kita nggak tahu, tetapi kepala tahu. We kunnen het niet, maar we kunnen het zien aan onze Ya. Coba expressie. kalau ada nyamuk yang nempel, nyedot di sebelah tangan saya, tangan kiri. Oh, als er iets is aan je linkerarm, Ya saya pulang Indonesia, ik kom thuis van Indonesië. wah welcome-nya itu luar biasa. Oh, welkom, heel buitengewoon. Shoot, shoot, Oh. shoot. Ya. Nyamuk. Bapak Oh, Ibu nyamuk, masih ingat nyamuk nggak? Oh, die muggen. Weet je nog Ja. wat muggen zijn? Nyamuk itu kan Dracula kecil. Het zijn kleine Dracula's. Ya, small Dracula. Ja, kleine Dracula's. Nah, kalau ada nyamuk di tangan kiri saya, Dus als er een mug is op je linkerarm, nah, yang nepuk siapa? wie moet dat slaan? Ya. Tangan sebelah kanan. Je rechterhand. Ya, nggak bisa nepuk pakai tangan Je sini. kan niet je eigen arm slaan. Pakai ini. Je gebruikt je Tapi andere arm. nepoknya juga jangan keras-keras, nanti moet tangan nog niet hard sebelah kiri copot lagi. Dat die helemaal eraf gaat. Tepuk dengan kasih. Artinya care. Doe het met liefde. Ya. Nah itulah kalau kita hidup sebagai tubuh Kristus, Als wij leven als het lichaam van Christus, maka kita akan saling care satu yang zorgen lain. we voor elkaar. Ada yang satu yang alami sesuatu, Als er iemand iets heeft, yang lainnya nepok. Bukan, yang lainnya care. gaat de ander niet slaan. Oh, slaan. Nee, zorg voor Ya. hem. Dan Ah. bilang begini, kamu kenapa-napa, saya juga kenapa-napa. Hoe gaat het met jou? Met mij gaat het ook zo. Ya. Bukan artinya lu gue, enggak. Dus je denkt, oh, wat jij gebeurt kan mij niet schelen. Kalau benar-benar kita hidup dalam tubuh, Als we leven, masa lalu itu juga masalah gue, tahu nggak? als we leven in de gemeente van het lichaam van Kalau Christus, lu kenapa-napa, gue juga kenapa-napa. mijn probleem is jouw probleem. Wat Karena jij vraagt kita hebt, itu is mijn vraag. family. Wij zijn familie. Kita itu tubuh Kristus. Het lichaam van Christus. Amin. Amen. Coba katakan pada tetangga kita, Zeg tegen je naaste, kita itu tubuh wij zijn het Kristus. lichaam van Christus. Mari kita bangkit berdiri Laten we op gaan bersama-sama. staan. Haleluya. Halleluja. Bapak, kami ucap syukur Wij danken u, Heer, kalau Engkau sudah datang ke dunia ini dat u op deze wereld bent gekomen. melalui anakmu Yesus Kristus. Als kind Jezus Christus. Dan Engkau Yesus telah mengekspresikan siapa Bapa. U beeldt uit wie de Vader is. Sehingga orang-orang bisa mengenal Bapa lewat Dat Engkau. dat de mensen kunnen zien wie is de Heer. Tetapi Engkau telah duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Maar hij zit naast de Heer Dan Engkau telah melahirkan gereja. en hij heeft de kerk laten Dan geboren biarlah worden. gereja En de sebagai kerk tubuh Kristus. zal het lichaam van Christus Engkau zijn. sebagai kepalanya. En u bent het hoofd. Gereja boleh mengekspresikan En Kristus. de kerk kan het uitbeelden wat Christus is. Sehingga orang-orang boleh melihat Dat Kristus. de mensen Jezus kunnen zien Nyata di tengah-tengah kami, in Bapak. ons midden, Heer. Ajar kami Leer ons untuk hidup dalam gereja. om te leven in de kerk. Hidup dalam tubuh Kristus. Leven in het lichaam van Christus. Connect dengan Engkau, Bapa. En in verbinding zijn met hem. Tapi juga connect dengan En sesama. in verbinding zijn met onze Saling naasten. mengasihi. Elkaar liefhebben. Saling care. Elkaar Saling zorgen. menopang dan menolong. Elkaar steunen en helpen. Sehingga dunia bisa melihat Yesus nyata tengah-tengah kami. Zodat de wereld kan zien, Heer, Jezus is hier op deze Di plek. dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam. Terima kasih Dank Bapak. u wel, Mau Vader. berdoa Ik heb gebeden gereja Lighthouse Mastery dat deze Lighthouse Maastricht menjadi tubuh het Kristus. lichaam van Christus mag zijn. Terangmu bercahaya. Dat de helder mag zijn. Orang bisa melihat Yesus nyata. Dat de Jezus echt is. Di dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam. Haleluya. Halleluja. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Applaudisseer voor de Heer. Mededeling.
Boleh duduk kali ya. Ja, silakan duduk. Gaat u maar zitten. Ik probeer 2 talen, hè. Saya mencoba untuk dua bahasa. Ja, nu komen dan de mededeling. Dus zondag 19 juni is, omdat het Vaderdag is geen celgroep. We hebben besloten met de leiders allemaal om de vaders die zich hebben ingeschreven, we gaan uiteten gezamenlijk. Alleen vaders, dus bij deze uitgenodigd. Meld u bij Agnes. En dus voor vader is het gewoon tractatie van de gemeente. Maar voor de moeders en de kinderen of wie dan ook, die moet dan zelf betalen. Ja, dus het komt wel weer straks een tijd dat iedereen mee getrakteerd. Jadi yang udah mendaftar, kami Hari Bapak akan makan bersama-sama. Setiap bapak akan mendapat traktasi, jadi nggak usah bayar. Hanya ibu, istri atau anak siapapun yang ikut itu bayar masing-masing. Dan mendaftar di Ibu Agnes. Ja. Volgende. Ja, dat is dan voor voorlopige mededeling. En omdat vandaag, even nog één, dat is Encounter. 12 augustus en 13 augustus is Encounter. Hier in de gemeente. U kunt bij mij melden of inschrijven wie graag mee wil doen met Encounter. En voor de Encounter hebben we ook de pre-Encounter. Dat is meestal 4 weken, 4 of zondagen of welke dag, straks kunnen we bespreken. Om de cursus, voordat we de Encounter ingaan, dan zijn jullie al toegerust en begrijpen jullie waarom wij dus met Encounter meedoen. Jadi 12-13 Agustus itu ada Encounter. Untuk Bapak Ibu yang mau ikut, ada sudah beberapa banyak sih. Itu akan diadakan pre-Encounter terlebih dahulu selama 4 minggu. Setiap minggu sekitar 1 jam 1 jam setengah pelajaran untuk memperlengkapi kalian untuk memasuki Encounter. Dan 1 orang dikenakan biaya €20. Dus per persoon, dus wie Encounter wil meedoen, dat is €20 voor een bijdrage. En ja, staat erop hè, is verjaardagen. Julie van Bogaert is jarig geweest. Wim Vergout is ook jarig geweest. En Lenita, ook zijn vrouw. Namelijk, ze zijn beide, man en vrouw, op dezelfde dag jarig. Dus dat is 6 juni. Jadi ini yang berulang tahun, Julie Bogaert, Wim dan Ita Vergout, mereka tanggal 6 berulang tahun. Kalau Julie, lebih dulu ya. Iya, 2 Juni. Oké. Nee, ik ga niet vragen. En daar staat al, hè, u kan uw offer, dus de tienden, of kan overmaken op de bankrekening, zoals daar staat, van de namen van Lighthouse. Dus siapa yang mau memberikan perpuluhan atau persembahan khusus yang digerakkan, silahkan. Nah, Tuhan Yesus memberkati. Dan sekarang saya mau masuk. Ini adalah 18 tahun gereja kami bernama Lighthouse. Dus 18 jaar bestaan van de Lighthouse. Wij zijn vroeger van plaats naar plaats verhuisd. Iedere keer, contract is afgelopen, moeten we weer verhuizen. Is daar een contract weer verhuizen.
Maar de mensen die het gebouw aan ons heeft verhuurd, ze zijn dankbaar, want het zag er niet uit en als wij hebben verlaten, was perfect onderhouden en zo. En dank God dat wij dit gebouw van de Heer hebben gekregen. Het is bijzonder. Ja. En daarom zo zegen ook de Heer degene die dit gebouw heeft gegeven. En ik denk, ik hoef niet te vertalen, denk ik. Hè? Jullie begrijpen het allemaal beter Nederlands dan. En het is nu, omdat het is 18 jaar bestaan, hebben we een barbecue georganiseerd. En het is voor iedereen, jullie hebben ze even hoe heet dat, een jankbonnetje zeg maar, om het eten te halen. En we gaan samen genieten. En zoals gewoonlijk, als iemand jarig is bij ons, bij jullie allemaal, bij ons dus, ik inclusief, meestal hebben we iets die wij willen geven of zo. En bij deze is de barbecue helemaal gratis, ja? Dus jullie kunnen genieten. Als jullie een cadeautje, omdat het is een verjaardag van de gemeente, 18 jaar, en zoals even pastor Asjan al zei, 18 jaar is een volwassen, in de wereld, dan is die persoon volwassen. Zo wil de Heer ook met deze gemeente. We zijn volwassen en we blijven groeien, we blijven leren. Hè? Het is, wij zeggen altijd, het is nooit te oud om te leren. En we hebben daar een doos. Als iemand zeg maar het hart door de Heer bewogen wordt om een cadeau te geven aan de gemeente, dan kunnen jullie daar het cadeautje induwen. Even instoppen. Ja, dankjewel. Ik denk, ja, het is, ik denk iedereen heeft al wel een beetje honger. Maar we gaan eerst nog een paar liederen zingen. En we gaan nog iets doen, een beetje verrassing. Maar goed. Oh ja. Ook dat ben ik vergeten. Ja, wij hebben ook nog een gewone offer. Dus een gewone, ieder zondag is een offer. Maar wat ik zo even bedoel met dat doos is echt speciaal. Het is een cadeautje naar de Lighthouse gemeente. Ja? En wij zullen ook eerst gaan bidden voor het offer, voordat wij het offer geven aan de Heer. Zoals Hemelse Vader, wij willen u danken, Heer, voor deze bijzondere dag, Heer. Vandaag is 18 jaar, Heer, dat de christelijke Lighthouse Church bestaat, Vader. Ik wil u danken, Heer, dat u altijd met ons bent. Dank je wel, Heer, dat u alleen u, Heer, dit gemeente doet groeien, Vader. Want dit is uw gemeente. Heer, dat wij met z'n allen samen mogen groeien in volwassenheid, Vader. Want dat is wat u verlangt, Vader. Heer, het oude is voorbij. Het nieuwe is gekomen. Wij willen u danken, Heer, voor al uw kinderen die tijd hebben besteed, Heer. Die tijd hebben gemaakt, Heer. Om zo met z'n allen, Heer, naar deze gemeente te komen. Om u te ontmoeten, Vader. Om zo ook, Heer, naar uw woord te mogen luisteren wat u tot ons spreekt. Wij dragen, Heer, ons leven in uw machtige handen. Dank je wel, Heer, dat iedere persoon, Heer, het hart is bewogen door u. Om iets te geven, Heer, aan u. Voor wat u allemaal al heeft gedaan voor ieder van ons. Zegen de handen, Vader, die zullen geven. Met een blij hart, Vader. Heer, ik wil u danken. U bent zo goed voor ieder van ons. Woorden schieten gewoon tekort, Vader. Maar u kent ieder persoon van ons. U kent onze harten. U kent onze gedachten, Vader. Dank je wel nogmaals. Voor de zegen
die wij naar u toe willen geven. In Jezus' naam. Amen. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. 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 Haleluya. Giatlah dan janganlah lalai, pekerjaan besar menunggu. Ladang siap di Tuhan. Tanggalkan segala beban dan dosa yang melintang. Berlari pada tujuan panggilan surgawi. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. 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 Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan. Berterlalu memujudkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang. Menjadi hati bangun di atas tanah iman. Ratakan tanah bergelombang, timbullah tanah yang berlubang. Menjadi siap menjadi siap, menjadi siap menjadi siap, menjadi siap dibangun di atas dasar Saya We kan langsung leven zingen, hè? Iya, sebentar. Ini sebelum kita menyanyikan lagu Langsung Leven, saya minta kesediaan Pastor Asen hanya sendiri di sini berdiri, karena ya berhubung beliau harus Voordat wij gaan zingen, saya minta jarak. Ya, kesediaan Pastor Asen untuk berdiri di sini. ik vraag om Pastor Asjan om alleen daar te staan. Hanya Pastor Asen. Dan saya juga meminta kepada seluruh tim leaders. En ik vraag ook voor de untuk teamleiders en ook de berada di leiders. belakang, ini ya di belakang podium ya. Gewoon Saya hier memanggil boven Bang op het Riko, podium.
Pak Richard kebetulan hari ini tidak hadir. Siapa lagi, kita udah lengkap semuanya. Pak Max hari ini juga datang sedikit Terlambat, telat. iya. Ya. Udah semuanya kita sini ya. Oke, jadi kita sama-sama menyanyikan lagu Langsal Dus Leven. we gaan nu samen Lang zal ze leven zingen. Ya, dan saya mengundang untuk semuanya bangkit berdiri. Om iedereen op te staan. Dan nanti saya juga mau minta kesediaan dari Pak Nur untuk berdoa buat Level Masjid. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Karena pasien masih belum bisa meniup lilin, jadi tolong dimatikan menggunakan cara apa aja, kungfu atau apa? Selamat ulang tahun buat Lighthouse Mastri yang ke-18, buat seluruh pekerja Lighthouse Mastri, terutama buat pakai pertalen ya, sorry. Ya, coba Pak. Saya lupa harus di pertalen. Ja, silakan diulang. Selamat ulang tahun buat kita semua. Gefeliciteerd voor ons allemaal. Lighthouse Mastri yang ke-18 tahun. Lighthouse Mastri 18 jaar. Selamat ulang tahun. Selamat melayani juga buat seluruh pekerja. Ook voor ons allen, wees zo, hoe heet dat, in de bediening. Ya, leader Met een of vol team hart. leaders ya. Dan kita juga berterima kasih buat Pastor Asien En wij willen ook Pastor Asien bedanken. ya yang selama ini telah membimbing kita Die zover om ons te begeleiden. ya, memberikan sesuatu yang terbaik bagaimana cara untuk melayani Tuhan. En hij heeft ons geleerd hoe wij het beste om de Heer te dienen. Ya, dan terutama beliau pasti akan selalu mendoakan kita pastinya ya. Sampai 18 tahun. En wij geloven dat hij altijd voor ons allemaal gaat bidden. Zoals nu bestaan wij 18 jaar. Ya, seperti kata Pastor Asien tadi, 18 tahun itu adalah angka kedewasaan. Dus zoals Pastor Asien zo even zei, 18 is een teken van volwassenheid. Ya, jadi mulai saat ini kita harus lebih dewasa lagi. Amin. Vanaf nu af aan moeten we ook echt als een volwassen gedragen. Ya, bukan dilihat dari gedung gereja, tapi gereja itu adalah kita semua di sini. Dus kijk niet naar het gebouw, maar de kerk, dat ben je zelf, dat zijn we zelf. Ya, jadi sekali lagi selamat ulang tahun juga buat kita semua di sini yang ke-18 tahun. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Ook voor jullie allemaal, van harte gefeliciteerd. Dan saya minta kesediaan dari Pak Yub untuk mendoakan kita semua di sini. Ik vraag broeder Joop om voor ons allen te bidden. Ja, Heer, deze dag is voor u, Vader. Ja, Bapa, hari ini adalah untuk Engkau, Tuhan. Vader, ik wil vragen voor ASEAN, Vader. Bapa, aku mohon untuk Pastor Asien. Ook voor de hele zaal eigenlijk. Broeder en zuster die hier aanwezig zijn, Vader. Untuk semua saudara-saudara yang hadir di tempat ini. Ja, Vader. Ya, Bapa. ASEAN en de hele kerk en gemeente. Uw liefde, Vader. Biarlah Tuhan melalui Pastor Asien kami semua di gereja boleh merasakan kasih-Mu. En de kracht, Dan kekuatan, de liefde, de kracht, kasih-Mu, wijsheid en de dan rijkdom. hikmat dan kekayaan. U bent de grootste God. Engkau adalah Allah yang besar. De God van Abraham, Jacob en Isaac. Engkau adalah Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Dank u wel, Vader. Terima kasih Bapa, Dat u altijd erbij bent bij ons. bahwa Engkau selalu ada bersama kami. Ja, Vader. Ik wil voor ASEAN ten alle tijden dat u altijd bij hem aanwezig bent.
Mau berdoa untuk Pastor Asyan, Tuhan biarlah api-Mu terus menyala-nyala dalam kehidupan Pastor Asyan. En de engelen rondom hem, Dan malaikat-malaikat-Mu memagari dia. waar hij ook naartoe gaat, Vader. Dimanapun dia berada Tuhan. Dat hij veilig overal naartoe gaat, Vader. Dia boleh tiba dan semuanya selamat Tuhan. En ik zeg ook nou, Vader, dat ASEAN door uw streamen, door uw bloed, is gezuiverd en hij is er nog genezen in de naam van Jezus Christus. Dan oleh bilur-bilur-Mu Tuhan, Pastor Asyan sudah disembuhkan. ASEAN, terima ini. Ontvang dat Pastor Asyan. Dankjewel, Heer Jezus. Dat u Terima voor ons kasih gestorven Tuhan Yesus. Dat u gestorven hebt voor ons. Bahwa Engkau sudah mati bagi kita semua. Door onze zonde, onze ziektes. Untuk dosa-dosa kita, untuk segala penyakit kita. Dankjewel, Heer Jezus. Terima kasih Dat Tuhan u aan het Yesus. kruis was gestorven voor ons. Bahwa Engkau En sudah weer mati di kayu salib. Dankjewel. Terima kasih. In Jezus' naam. Heb ik Di gebeden en dalam gedaan. nama Tuhan Yesus berdoa dan mengucap syukur. Thank you for everything. I love you. Terima kasih Pastor Asyan. Ya, selanjutnya saya serahkan kembali kepada Kak Dewi. Dus ik geef nu aan Dewi. Gewoon zeggen gebed, Pasha. Oh, sekalian Penutup doa tutup. Sekarang untuk makannya Pak Asyan. Tes. Mari kita menutup ibadah kita dengan doa berkat. Zullen we samen de zegenbeden. Angkat tangan kita kepada Bapa di surga. Hef je handen omhoog. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Geliefde broer en zuster. terimalah berkat daripada Bapa. Ontvang de zegen van onze Vader. Kasihnya yang begitu luar biasa. De liefde die buitengewoon is. Dan juga karunia di dalam anaknya Yesus Kristus. En de genade door zijn Zoon Jezus Christus. Persekutuan dalam Roh Kudus En de gemeenschap met de Heilige Geest. menyertai kita mulai hari ini Die altijd met ons zijn. Vanaf sampai vandaag Maranatha. tot Maranatha. Terima berkat ini. Zegen, ontvang deze Kami zegen. berdoa juga Tuhan, Wij bidden ook kalau Heer. sebentar kami mau merayakan, Wanneer wij dadelijk samen gaan bersuka vieren. cita, De blijdschap. makan dan minum. Eten en drinken. Bila Engkau juga hadir Tuhan. Dat u ook aanwezig Berkati is. fellowship kami. Zegen onze fellowship. Kuduskan dan sucikan makanan dan minuman. Heilig het Heer, het eten en de Dan drank. berkati setiap orang yang sudah menyediakannya. Wij zegenen degene die al hier Di voorbereid. dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Kristus. Jezus Christus. Amin. Amen. Tuhan Amen. Yesus memberkati.